Dans le vacarme des klaxons et des pas pressés, un autre monde s'épanouit en silence. Sous nos pieds, au creux des murs, sur les toits ou dans les jardins, la nature s'infiltre, discrète mais bien présente. Aujourd'hui, partons à la découverte de la biodiversité urbaine. Un monde étonnant, fragile et pourtant essentiel à notre avenir. On pense souvent que la ville est le contraire de la nature. Et pourtant, dans les fissures du bitume, des herbes folles s'élèvent. Sur les toits, les mésanges trouvent refuge. Dans les parcs, les écureuils dansent d'arbre en arbre. La ville n'est pas un désert, c'est un écosystème à part entière. Un terrain d'adaptation pour une faune et une flore qui assure la résilience. Pigeons, moineaux, renards, hérissons, abeilles sauvages, tous s'invitent dans nos rues, parfois sans qu'on les remarque. Ces espèces ne sont pas là par hasard. Elles remplissent des rôles essentiels. Les abeilles urbaines, par exemple, pollinisent nos arbres fruitiers et nos potagers partagés. Les oiseaux insectivores limitent les nuisibles. Les plantes absorbent le CO2, filtrent l'air, régulent la température. Elles transforment le béton en oasis, l'anonymat en beauté. Chaque brin d'herbe, chaque coccinelle, chaque mésange contribue à un équilibre fragile. Et pourtant, leur présence reste menacée. La pollution, le béton, les pesticides, la lumière artificielle, tout cela perturbe profondément la biodiversité. Les espèces les plus sensibles disparaissent, les espaces verts se réduisent, les corridors écologiques se brisent. Et avec eux, c'est tout un monde qui vacille. Mais la bonne nouvelle, c'est que nous avons le pouvoir d'agir, chacun à son échelle. Planter des fleurs locales sur un balcon, installer un hôtel à insectes ou un mangeoire à oiseaux, participer à un jardin partagé, éviter les produits chimiques, même en ville. Et puis surtout, protéger les arbres, militer pour plus d'espaces verts, encourager les villes à penser autrement. Car une ville verte, c'est une ville plus saine, plus vivante, plus humaine. La nature ne demande pas grand-chose. Un peu d'espace, un peu de respect, et elle nous le rend au centuple. Alors la prochaine fois que vous croisez une plante entre deux pavés, un merle sur un lampadaire ou une abeille sur une fleur de trottoir, souriez, c'est la vie qui résiste. Et c'est à nous de la laisser fleurir.